Jadi, kadang nyang keu nyan pakon kayém hana tatamong dalam grup nyan. Kecuali meunyoe grup ka jelas, soe nyang peugét, meunan cit peue agenda, peue topik neupeugah ba. Kemudian keuneulheueh, keuneulheueh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam kesempatan nyoe, ulôn keumeung meucok simenit 2 menit mantong sibagoe jeunaweueb pakon biasa jih kamoe di luwa nanggroe atawa na padub-padub droe hana meujak seutôt atawa meutamong dalam TikTok, konversasi dalam WhatsApp atawa dan sebagainya jih. Peureulée lôn bithée sibagoe thinking positif, bahwa kamoe kan hana meutem tamong dalam grup-grup lagée nyan. Salah saboh alasan jih nakeuh dalam grup nyan ramé nyang hana taturi, hana tateupeue, bah tapi ipeugah droe ureuëng Aceh. Sebab tanyoe dalam politik harus lisek tu, harus jeuet tabaca tulisan hana meutuléh. Meunan cit meunyoe kayém neutelepon langsung atawa nyan, tanyoe harus tapike bahwa security leumboi sa. Jadi kon berarti hana meucok, meunan cit hana tatamong dalam grup. Sebab digeuteuek lôn ulang dalam grup nyan ramé ureuëng hana taturi, bah tapi ureuëng Aceh, dan di sinan na indikasi bahwa saji na gob. Salah saboh jih meunyoe bahasa sipa-i kheun, nakeuh lembaga telik sandi atawa intelijen. Intelijen na sit na ureuëng Aceh. Jadi kon meusti awak sipa-i. Nyan salah saboh jih alasan pakon kayém, kamoe di luwa nanggroe meuhati-hati that untuk tamong dalam forum nyan. Jeuet ureuëng laén silahkan. Kadang kamoe meupaké sistem laén, kadang harus meulapik, harus ureuëng keulhée, harus ureuëng keupeuet. Nyan teuseurah, teugantung dalam forum peue. Meunan cit teugantung soe nyang telepon, soe nyang peugah kontak, terutama bagi ureuëng droeneuh nyang kira-kira meunyoe neubeusom droe, nyan beuna neuteupeue bahwa nyan kon tujuan peulaén, karena nyan security. Kemudian, alasan laén, dalam forum-forum lagée nyan, biasa jih hana hukum, hana peraturan, sorry, hana peraturan, kadang hana moderator, kadang hana ikut aturan dalam topik A, tapi peugah-peugah haba bak peukara B. Kemudian pih ladôm basa gasa-gasa that, hana adab, akhlak dan tu hana teumeunak. Kadang, ui, hana nyang hana teumeunak dalam grup nyan. Maka jih, ladôm peuhabéh watée. Tanyoe memang na leubeh energi, tapi bék tangui keunan. Tacok tangui kok peue laén. Maka jih, kon berarti tanyoe teusinggung watée itu meunan. Nyan cit ka konsekuensi tamu politik kan, itu nak fitnah dan sebagainya. Tapi iklim jih hana gét lé. Kadang-kadang kon lam makin gét, tapi malah sebalik jih. Salah saboh jih, di sinan kayém dawa buta, dawa nyang hana peureulée. Teumeunak keu ureuëng chik nyang ka meuninggai, nyang hana peureulée, na peuhabéh desya mantong. Jadi, kadang nyang keu nyan pakon kayém hana tatamong dalam grup nyan. Kecuali meunyoe grup ka jelas, soe nyang peugét, meunan cit peue agenda, peue topik neupeugah ba. Kemudian keuneulheueh, keuneulheueh, beuna teupeue bahwa saji watée di Eropa deungon droeneuh di Aceh atau di Malaysia nyan, nyang beda 6 atau 7 jeuem. Jadi watée neutelepon ladôm kamoe mantong dalam blang, meusti teungoh keureuja, atawa kamoe malam droeneuh ka uroe, atawa droeneuh ka malam kamoe sinoe uroe. Jadi payah peuteuntée watée dilée. Pajan tapeugah haba, dan peue topik peue. Meunyoe ureuëng hana taturi, ya ka teuntée haba nyang umu-umu mantong, lagée jeuet lôn bi tamsi meusti jih, na rakan nyang jeuet tameurumpok bak jalan, na rakan nyang jeuet tapeugah bak telepon mantong, na rakan nyang jeuet taba u rumoh, dan na rakan nyang jeuet tapeutaba éh u rumoh. Jadi, nyan na kualifikasi pakon meunyoe dalam politik nyan harus beuteuga-teuga hati-hati that. Jadi, kunci dari segala kunci, inti dari segala inti lôn neuk bithée nyoe bahwa saji, safety first, yaitu keamanan nombor sa. Ya. Oh, noe keudeh lé, hana peupanyang lé. Saleuem keu droeneuh keu bansa Aceh pat nyang jeuet neukalon video nyoe. Sigoe teuk lôn jinoe na di Jenewa, nyoe persis di room 20, kebetulan ikut Minority Forum. Jinoe teungoh rehat aja. Jadi, insya Allah tameurumpok lagi bak video-video laén sebagai penerangan dan silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.